Well, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. The Honorable Mr. Irawan as a lecturer in this subject, and the Honorable all of my friends. We are from Group 1. Today we will discuss the influence of the work culture. But before it, let me introduce our group. Okay, the first is Bella Rizky Mariantika, and the second is Ika Noraini, and the third is Saskia Regita, and the last is me, Yunita Sari. But before we start this presentation, let us sing Basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, today we will discuss the first is the meaning of the culture, and the second is the influence of the culture, and the third is culture variability, and the fourth is norm, and the fifth is might, and the sixth is religious, and the second and the seventh is sacred and performance consumption, and the last is declaration and declaration. Next slide, Bel. Okay, the first material will be presented by Bella. For Bella, time is yours. Thank you, Yunita. The first material is definition culture. Culture is an umbrella term which encompasses the social before and norms formed in human society, as well as the knowledge, beliefs, arts, laws, and custom. Compatibilities and habits of the individuals in this group. Jadi di sini saya akan menjelaskan tentang definisi dari culture atau definisi dari budaya. Dari budaya sendiri itu merupakan istilah dari mencakup perilaku di kehidupan masyarakat dan norma-norma sosial yang ditemukan di dalam sekelompok manusia atau masyarakat tersebut tentang pengetahuan, kepercayaan, seni, hukum, adat istiadat maupun kebiasaan individu dalam masyarakatnya tersebut. Dan di dalam budaya ini ada suatu perilaku kayak kebiasaan gitu yang berfungsi sebagai pedoman di setiap manusia itu tadi. Misalnya kayak sikapnya, terus itu cara berpakaian itu tadi, dan berfungsi kayak sebagai adat istiadat atau kebiasaan itu sendiri. Itu dari penjelasan of definition of culture. And the next material is the influence of culture. The influence of culture. Culture influence means historical, geographical, and the familial factor that affect assessment and interpretation process. Culture influence that are relevant to silence might include the silence about racial or ethnic self-identification, experience of culture bias as a stressor, and immigration history and status, level of acculturation, social orientation, verbal communication style, locus of control, spiritual beliefs, health belief, and the endorsement of the agement in cultural specific healing practices. Jadi jadi
sorry. Jadi maksud dari sini yaitu pengaruh dari budaya tersebut. Pengaruh budaya itu bisa dari faktor sejarah, dari geografis, keluarga yang mempengaruhi penilaiannya, dan proses intervensi. Jadi pengaruh budaya itu didefinisikan di mana itu yang pertama itu ada reciprocal ethics, self identification, atau biasa kita sebut dengan identifikasi diri ras dan etnis. Maksudnya itu yaitu dari individu atau keluarga yang melaporkan bagaimana mereka mengidentifikasikan diri mereka dalam konteks rasial atau etnis, serta mengidentifikasi sebagai kayak sebagai ini kayak rasnya. Contoh ras kayak misalnya ras kulit putih, terus itu contoh dari fisik ya. Ras dari fisik itu tadi ras kulit putih, terus itu ada yang apa namanya? Yang manusia salju, itu termasuk dari resical or ethnic self-identification. And the next is experience of culture bias as an stressor, atau budaya sebagai stressor. Dideskripsikan tentang bagaimana individu itu telah mengalami bias budaya dari orang lain. Bias itu kayak campuran atau seperti menafsirkan dan menilai perilaku dengan standar yang melekat pada budaya sendiri, dari budaya sendiri dan budaya orang lain tersebut. Bagaimana kaitan mentalnya dari keseluruhannya tersebut, seperti gejala kesehatan atau kayak bias campuran tuh kayak gini, adanya perpaduan budaya lain sehingga kita kayak merasa kok beda gitu. Itu dia masuk di experience of culture bias and a stressor. And the next is immigration history and status. Jadi ini dari sejarah, immigration history and status ini dari status sejarah dan status imigrasi. Jadi deskripsinya itu lewat jalur imigrasi individu. Jadi itu kayak ada yang imigrasi perpindahan daerah ke daerah lain, dan kayak ada pengungsi satu ke wilayah lain. Dengan tersebut adanya kerjasama pada setiap budaya tersebut. Jadi kayak ada perpaduan. Misalnya contoh kayak di Lampung kan itu ada perpaduan dari immigration antara Pulau Jawa, masyarakat Pulau Jawa yang merantau ke Lampung gitu. Jadi kan ada perpaduan tuh perbedaannya budaya yang ada di Lampung dan budaya yang ada di Jawa itu tadi. Dan selanjutnya itu ada level of acculturation. Jadi di sini tuh ada yang namanya tingkat alkulturasi. Tingkat alkulturasi yaitu modifikasi budaya suatu kelompok atau individu sebagai akibat dan kontak dengan budaya yang berbeda. Nah itu tadi sama seperti immigration, cuman dia misalnya ada tingkatan kesendiri, ada tingkat sendirinya gitu. Kayak misalnya ada perubahan menjadi keluarga gitu, itu kan berarti dia sudah meningkat tuh. Jadi yang tadi pertamanya suku Lampung hanya boleh menikah dengan suku Lampung gitu kan, enggak. Sekarang ada yang namanya level acculturation atau tingkat akulturasi. Jadi yang pertamanya dia immigration atau perpindahan, pas sudah pindah dia nikah dengan adat lain itu dia masuk ke level of acculturation. Dan selanjutnya yaitu ada verbal communication style. Nah, verbal communication style ini tuh kayak kontak bahasanya gimana? Kontak bahasa antara budaya satu dengan budaya lain. Jadi ada verbal communication style. Jadi kayak style komunikasinya tuh setiap budaya kan pasti berbeda-beda. Ada yang misalnya ngomongnya dengan bahasa daerah itu tadi. Nah, itu dia masuk ke verbal communication style. And the next is ada locus of control.
Locus of control ini seperti kayak antara bukan gabungan. Locus of control ini seperti yang kayak adanya informasi atau pelibatkan informasi budaya satu ke budaya yang lain gitu. Yang selanjutnya ada spiritual beliefs. Jadi spiritual belief itu kayak keyakinan atau kepercayaan. Keyakinan dan kepercayaan itu tadi tuh kayak ya agama, terus itu kayak keyakinan setiap daerah masing-masing, kayak mereka menganut keyakinan beragama seperti kayak contohnya tuh ada Maulid Nabi. Kalau kita orang Islam tuh kayak kan Maulid Nabi, Isra Mi'raj, cuman bedanya kalau misal di Pulau Jawa misalnya Maulid Nabi itu kita bikin acara di masjid dengan kayak takiran gitu, bawa makanan yang bakal didoain bareng-bareng terus dimakan bareng-bareng gitu. Terus ada hold belief and the endorsement of engagement in cultural specific healing practice. Dan ini yang terakhir ini itu keyakinan kesehatan, pengesahan atau ketertiban dalam praktik penyembuhan spesifik budaya. Jadi di sini kayak antara kayak acara keyakinan kesehatan tuh kayak pasti setiap daerah tuh punya pengobatan kayak pengobatan tradisional, kayak pengobatan misalnya di Jawa tuh ada pijet apa gitu, pokoknya dia ada terapi, setiap daerah kan ada terapi sendiri-sendiri gitu, jadi kayak ada keyakinan untuk kesehatannya masing-masing. Terus itu atau dia kayak ada masalah tentang praktik penyembuhannya gitu kan beda-beda tuh di health belief and the endorsement of an cultural specific healing practice. Jadi tuh dia kayak karena contohnya tuh kayak gini, misalnya tuh ada situasi mental, misalnya ada kayak mental mental mereka tuh kayak misalnya ada contoh anak tuh yang orang tuanya bercerai gitu. Nah mereka kan anak itu punya mentalnya keganggu atau gimana gitu. Nah setiap daerah tuh pasti punya praktik sendirinya untuk menyembuhkan mental gejala anak tersebut gitu. Kayak misalnya kalau misalnya kayak dibawa ke orang pinter kalau kata orang gitu ya. Terus itu kayak kayak disembuhin pakai misalnya didoain atau gini aja contohnya yang mudah tuh yang sering kita lihat di ruqyah. Nah, kayak gitulah pokoknya. Jadi dia tentang health belief and the endorsement of agreement in cultural specific healing practice. Okay, the next material will be a person with my friend. Back to moderator. Okay, next slide, Bella. Okay, the next material will be presented by Ike. For Ike, time is yours. Okay, well, thank you, Yunita. The next material is culture variability. Culture variability, according to Gerd Hofstede, it's the dimension of cultural variability, refers to the dominant values, principles, beliefs, attitudes, and ethics shared by an identifiable group of people who make up a culture. And culture variability is often used to refer the diversity of human societies or cultures in particular region or in the world as a whole. And it refers to the inclusion of different cultural perspective in organization or in the society. And diversity refers to the attributes. The diversity refers to the attributes
that people use to confirm themselves to others with respects, like that people is different from me. And these attributes include demographic factors like race, gender, and age, as well as cultural values and norms. And the more obvious cultural differences that exist between people are language, dress, and traditions. And there is also a significant variance in the way people organize themselves, such as the conceptions of morality, the religious beliefs, and the way they interact with their environment. And the cultural diversity can be seen as as analogs to biodiversity. And the cultural diversity um, of refers to the diversity of cultures and social areas, because different communities have different cultures. Like example, the Jewish people eat pork, while Hindus eat pork but avoid beef. And then, why does the cultures is different from community to community? Many arguments have said about that. Uh, that many arguments give about diversity, including geographic factors, racial determinations, uh, demographic factors of interest range, and purely historical opportunity. That those who believe the cultural differences are genetically determined by race. In geographical factors, it includes climate, altitude, and etc. But in the demographic factors are change in population structures and population growth. Okay, next. Bella, next slide, Bella. Next. Okay, the next is norms. The definitions of norm refers to shared beliefs or human values that and behaviors that support these values in a given society, such as standards of behavior that are met with social approval or disapproval. And norms refer to attitudes and behavior that are considered typical or average for a social group, while belief are often referred to as a values. And cultural norm is passed down to people through their family, friend, and acquaintances in the hope that they will be adopted by the people who make up the culture as a whole. Who make up a society as a whole. And the cultural norms have a significant impact on people's daily affairs. And because society is aided by cultural norms and values, because they provide society with a set of expectations about how to think and act.
And the sociologists have speaks at least 4 types of norms. The first is law, folkways, customs, and the taboo. So laws is are rules that govern a group of people and the behavior that is permissible for the group, with consequences for violators who violate the law. Jadi hukum ini dibuat biasanya oleh pemerintah atau sebuah negara, dan orang yang melanggar hukum biasanya akan mempunyai konsekuensi, dikenakan sanksi seperti dipenjara atau didenda. Contohnya yaitu membunuh seseorang. Jadi kalau misalnya ada orang membunuh orang lain, dia akan dikenakan sanksi hukuman, kalau tidak dipenjara yaitu hukuman mati. Okay, the next is folkways. Folkways is imagine someone being rude or wrong in certain situations. Jadi kayak if their behavior is considered rude but not wrong according to cultural norms and values. Jadi kayak misalnya ada sebuah kebiasaan seseorang yang di negaranya itu biasanya diperbolehkan atau dianggap sopan, tetapi di negara lain itu dianggap tidak sopan. Kayak misalnya ada kalau lagi di meja makan di Amerika atau di Western itu nggak boleh bersendawa, tapi malah ada di negara lain yang diperbolehkan seperti itu. Jadi folkways itu adalah kegiatan atau kebiasaan seseorang yang biasanya dianggap baik ataupun diperbolehkan, tapi belum tentu di negara lain juga itu diperbolehkan seperti itu. Kemudian yang ketiga adalah customs. Some customs are taken so seriously by society that all religious structures and texts indoctrinate standards of behavior that will not be tolerated in their text and customs, and such as kalau ada kata-kata jangan membunuh. Dengan kata lain, orang biasanya akan setuju karena kebiasaan membunuh, mencuri, dan lain halnya itu adalah kegiatan yang salah. Dan mereka tidak akan mentolerasi ini di dalam kehidupan sosial, seperti itu. Kemudian selanjutnya yaitu adalah tabu. Tabu is something that should not be talked about or done. Jadi tabu ini adalah sesuatu hal yang tidak boleh dilakukan atau diucapkan seperti itu. Sometimes there is even an underlying belief that is person will be punished by a higher authority for violating the code of ethics established by his or her culture. Dan ada empat macam tabu, yaitu legal, religious, sexual, and social. Legal taboos break the law, clear and simple, and religious taboos violate the cultural norms and values of certain religious sects. For example, Catholics believe that wearing the rosary is blasphemy, but while the others don't. And the sexual taboos refer to standards of behavior around intimate human acts, such as
Contohnya adalah saat seorang saudara laki-laki dan saudara perempuan atau kakak adik menikah gitu. Itu tidak diperbolehkan. Itu yang disebut dengan seksual tabu. And the last is social tabu. Social tabu refers to societal norms and expectations around common interactions shared by subgroups of people. For example, it may be a social taboo to attend a convention wear underwear or swimsuit. Okay, that's it. Back to moderator. Okay, thank you, Ike. Bella, next slide. Okay, the next material will be presented by me. Okay, might. According to Mawardi and Nur Hidayati 2007, might is emerging knowledge and belief. Cultural myths are a story that survive as a repository of important cultural values. The Golden Bough, 1890 until 1915, James Frazer identified a pattern of common elements of myth and ritual found in seemingly different cultures, time, and place. From the two opinion above, it can be concluded that myth is a public knowledge that is used as story and believed by the community to actual happen. The example of myth that are cultural product of an area, such as the funeral process of Rambu Solo in the land of Toraja. The culture to always respect the ancestor and nobles that have met the people of Tanah Toraja to try to bury the bodies of their ancestors and nobles among them in cave, rocks, and stone. The myth that they believe is that by burying them in cave and rock, their ancestors will not disrupt and can rise in the beach. Jadi contoh mitos dari produk kebudayaan suatu daerah adalah seperti proses pemakaman Rambu Solo di Tanah Toraja. Kebudayaan untuk selalu menghormati kaum leluhur dan bangsawan di sana telah membuat masyarakat Tanah Toraja berusaha menguburkan mayat leluhur dan para bangsawan di kalangan mereka, yaitu di dalam gua, batu, dan batang pohon karet. Mitos yang mereka yakini yaitu dengan menguburnya di dalam gua dan batu, maka leluhur mereka tidak akan merasa terganggu dan bisa beristirahat dengan tenang. Sementara pemakaman di dalam batang pohon karet, yaitu khusus untuk bayi, adalah agar bayi tidak merasa kehausan. Mengapa? Karena getah yang menyerupai ASI dapat diminum oleh mayat bayi. Maka mitosnya yaitu mereka mempercayai bahwa getah karet itu bisa diminum oleh mayat bayi. Jadi bayinya akan istirahat dengan tenang. But along with the development of the knowledge and technology, myths are starting to be less the believement, especially by modern people who haven't taken in education. In contrast to the people in their past who could accept myth easily due to limited public knowledge, their curiosity continue to grow. Next slide, Belle. Okay, the next is religious. According to Leslie A. White, religion or one of the elements that make up religion, namely belief, is one part of ideological system.
This system itself is one of the core manifestation of the culture. Culture can embody the spiritual content of religion and fill it with other things, include materialism, nationalism, and financialism. Uh, the concept of religion contains various elements such as belief, spiritual, ceremonies, attitudes, and behavior pattern, as well as thought and feeling its adherents. Various activities such as praying, prostrating, offering, skiving, salamatan, or eating together, dancing, singing, processing, performing holy drama, fasting, meditating, and the others is one part of religion activities. And then relationship between religious and the culture, there are two major views regarding the relationship between culture and the religion. The first view is that culture is one the part of religion, while the second stage that religion is the part of the culture. But the first view cannot be understood by those who try to explain all phenomena that concern human life cognitively. But the other hand, and the second view is unacceptable to those who believe that human life is realization of relevant which does not require it. The example of the concept of religion and the culture is in economic life, many studies businessmen, as well as those who work in the government agency and the companies. They also use magic as a part of their effort to obtain abundant fortune and obtain certain use magic potion, especially in Chiomas community in the particular still believe that certain disease. Jadi di sini contohnya yaitu dalam kehidupan ekonomi banyak sekali para pedagang, pengusaha maupun yang bekerja di instansi pemerintahan dan perusahaan, mereka juga memanfaatkan magis sebagai bagian dari usaha mereka untuk memperoleh rezeki yang berlimpah serta memperoleh jabatan tertentu. Seperti di masyarakat Ciamos masih menggunakan yaitu digunakan untuk kesuksesan dan kelancaran perekonomian mereka pada hal-hal yang gaib. Selanjutnya, aspek kehidupan lain juga sering melibatkan kemampuan magis. Para ahli magis adalah aspek kesehatan. Masyarakat Ciamas secara khusus masih percaya bahwa penyakit-penyakit tertentu, baik penyakit jasmania maupun penyakit yang disebabkan oleh kesehatan magis dapat diobati dengan cara magis maupun dengan doa-doa tertentu dari para kiai. Next slide. Okay, the next material will be presented by Saskia Regita. For Saskia Regita, time is yours. Okay, thank you, Yunita. Well, I will continue the material about sacred and profane consumption. Sacred consumption is something that relates to the special event, and or we can call unusual ritual events. For example, like the celebration of the religious holiday, like Idul Fitri, Christmas, Hari Nyepi, and many others. And the meaning of the sacred is contrast to the concept of the profane. Jadi konsep dari sacred ini sangat kontras dengan konsep dari profane. According to Durkheim in 1915, in an article, he also gave his opinion about sacred. He said that sacred is a part of construction and behavior in individual in society. Jadi sacred itu bagian dari pembentukan atau
perilaku-perilaku manusia di dalam suatu masyarakat. And if we look from the sociological perspective, something that called to be sacred must pass a social process and build or make social relation. Jadi sesuatu yang dikatakan sacred itu sakral atau suci, itu harus melewati proses-proses sosial terlebih dahulu yang kemudian melahirkan keyakinan dan juga ikatan sosial yang kuat. And in general, something called sacred is like object, for example, like the statue in the Hindu religions. I'm sure that you guys know about the statue of God Ganesha in Hindu religion, and then the sacred place, for example, like Lempuyang Temple in Bali, and then there are sacred people. Sacred people is orang suci. Jadi, for example, the sacred people is Eka Jati. Eka Jati is a holy person. Jadi Eka Jati itu adalah panggilan untuk orang yang dianggap suci di agama Hindu, yang untuk dianggap sebagai orang suci itu harus melewati beberapa ritual tertentu. Setelah melalui ritual dan persyaratan tertentu, they believe Eka Jati to lead ceremonies in Hindu religion, and then the people who follow and believe in sacredness is called consumers of sacred in a place where the rituals is performed. And this statement is supported by Michael Solomon. Michael Solomon said that sacred activities need money and contributes, so they can make a holy place. Jadi untuk orang-orang yang mempercayai kesakralan ini, mereka disebut pelaku dari atau konsumen dari sacred. Nah, ini didukung oleh pendapat dari Michael Solomon. Dia berkata bahwa dalam kesakralan itu juga membutuhkan uang dan juga kontribusi untuk membuat suatu tempat menjadi suci. And then, so we can say that more consumers visit a holy place, it's natural to them to give their money, to spend their time in a holy place and in a religious place. So it can be concluded that the sacred will always have relation with the belief and religious ritual events, and also while the profane is the types of culture. Jadi sacred itu selalu berhubungan dengan kepercayaan, dengan keagamaan, dan juga sedangkan profane ini lebih kepada seperti ilmu pengetahuan seputar kebudayaan dan lain sebagainya. And I will give you the simple example to understand about sacred and profane. I want to imagine, guys, that in front of you there are two thick books. Jadi di depan kalian misalnya ada dua buku tebal. The one is holy book, for example like Holy Quran, and the one is thick book about academics, about knowledge. Of course, we believe that a Holy Quran is a sacred things. Kitab suci yang diyakini dari sebuah agama tertentu, dan yang satunya adalah buku tebal tentang kebudayaan. Kita tidak mungkin menganggap buku tebal walaupun berisi tentang pengetahuan kebudayaan, kita tidak mungkin mensucikan sebuah buku akademik seperti itu. And next slide. Next is
Desacralization and sacralization. First, I will explain about sacralization. Sacralization is superstitions, means tahayul. Sacralization, or a thing that don't make sense but still believe for a long time in community, such as certain or art. Jadi seperti kebudayaan atau kesenian. And if the sacralization is defined as the removal of the sacredness. Jadi sedangkan desacralization ini adalah penghilangan kesucian atau hilangnya kesakralan. Or it can be described as the liberation of the sacred and supernatural opinions on something. Jadi hilangnya kesakralan atau kekuatan gaib dari sesuatu. And if you guys ask why it happened, this can be happen because of first modernization and birth of rationalism as modern science in our era. And then this statement is supported by Lang Maduro in 1998. He also said that evidence atau bukti dari desacralization is the new of technology and media. Because we know that more advanced, more developing the technology, there more stronger desacralization is happen to. And this is also comes from the media, influence of the media, and for example, Western media, as we know that Western media is not suitable with our culture, with the perspective Indonesian people and their belief about superstition, about tahayul. And we know in science knowledge, there use a rational. And so, of course, we can say that the opposite of superstition, jadi kebalikan dari tahayul adalah rasional. And I will give you some example about sacralization and desacralization. I've been read some article about the understanding of concept desacralization and sacralization in religious. There are berutuk art in Trunyan, Bali. This is suatu kesenian di Bali, namanya kesenian berutuk. At first, this art was very sacred. Jadi dulunya kesenian ini sangat sakral, sangat suci, dianggap oleh masyarakat Bali karena they have a figure the name of Batara Berutuk. Jadi ada tokoh yang namanya Batara Berutuk yang dianggap dewa oleh mereka, dan dengan mereka melakukan ritual-ritual tersebut, persembahan tersebut, mereka percaya Batara Beturuk, dewa mereka, akan memberikan kemakmuran kepada mereka. But with the modernization, their thinking has grown up. So now they consider this is just a culture or art. Okay, thank you. For me, back to moderator. Okay, I think enough for this materi. If you any question, guys, you must tell and or you can chat in this. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. I have a question for group 1, and you guys already clear enough to explain about the material. So I just want to know what is your cultural identity, or can you give me an example for your cultural identity?
Okay, thank you, Tania, for the question. Give me time to respond it. Okay. Excuse me. My name is Muhammad Chandra Diputra. I have a question. What is relationship between cultural and mitos? Jadi maksudnya tuh kan tadi ngejelasin ada kayak sacralization terus habis itu yang berhubungan sama tayul-tayul. Nah lalu kalau pertanyaan saya tuh mitos yang dimaksud tuh misalkan kayak ini apa namanya kerikan bisa ngilangin sakit atau gimana gitu. Nah itu apa sih hubungannya sama budaya sehingga orang-orang tuh percaya gitu. Mungkin ada contoh-contoh lain juga gitu kan. Nah jadi pertanyaan intinya tuh apa hubungannya mitos dengan budaya? Oke, thank you. Okay, thank you, Chandra. Izin kelompok 1, apa masih membuka pertanyaan? Yeah. Okay. So actually taboo is something that very interesting to be discussed. Jadi kalau di India, in India there are some taboo about menstrual women. So they believe that when women get menstrual, that when women get their period, that person need to be exiled. Jadi kalau di India itu ada kepercayaan ketika seorang perempuan itu menstruasi, sebenarnya kalau di Indonesia kan tuh hal-hal yang wajar ya. Nah, tapi kalau ada beberapa di daerah itu malah beranggapan bahwa ketika perempuan menstruasi itu harus diasingkan, harus dijauhi, pokoknya menstruasi itu kayak sesuatu hal yang hina di sana. Nah, in your opinion, what kind of the reason that make the society thinks like that? Apa sih penyebabnya? Kenapa sih masyarakat di sana itu berpikiran hal tersebut itu menjadi hal yang tabu itu sih. Thank you. Okay, yes, thank you.
Okay. The question from Tania will be answered by Saskia Regita. For Saskia Regita, time is yours. Okay, thank you, moderator. I will try answer Tania question. The question is, what is your cultural identity example? Right? Right, yeah. Okay, I will give simple explanation that the identity, especially identity culture, is the feeling that you belong to a group of people, people like you, or same place with you. Jadi identitas budaya itu adalah perasaan ketika kita ini termasuk dalam suatu kelompok society tertentu. Ketika kita masuk dalam kelompok society tertentu, tempat yang tertentu, di suatu wilayah tertentu, itu pasti menimbulkan perasaan atau sifat-sifat yang merasa bahwa kita sama dengan orang-orang di tempat kita berada. Dan biasanya ini seperti tempat kelahiran. Nah, di situ pasti di setiap wilayah pasti have culture, have tradition, or belief. Jadi di tempat-tempat yang sama itu pasti di suatu wilayah mempunyai ciri atau identitasnya, cultural identity. An example from our group. Thank you. Are you get it? Okay. Yes, I get it. That's very clear. Thank you so much. Welcome. Okay. The next, the question from Chandra, I will try to answer. Tadi kan pertanyaan Chandra itu kan the relationship between myth and the concept of culture. Jadi jika dihubungkan dengan konsep kebudayaan, maka mitos itu merupakan bagian dari integral dari kebudayaan. Mitos itu merupakan bagian dari kaidah kehidupan masyarakat. Mengapa? Karena melibatkan pola pikiran masyarakat yang berkembang pada zamannya. Tadi kami itu kan memberikan contohnya yaitu mitos bahwa di Tanah Toraja itu mempercayai bahwa memakamkan para leluhur itu di gua, dan dengan batu-batu itu akan membuat para leluhur itu merasa mereka itu akan istirahat dengan tenang. Jadi itu tergantung dari kepercayaan mereka dari zaman ke zaman, yaitu dari keyakinan, tradisi, dan kearifan lokal. Maka sampai nilai norma dan nilai suatu adat daerah tertentu, mitos itu bisa merupakan produk kebudayaan dari suatu daerah atau justru membentuk budaya di daerah tersebut. Jadi itu mitos dan kebudayaan itu tuh tergantung dari masyarakat, pola pikir masyarakat daerah tertentu. Gitu, Chandra. Oke, berarti jadi hubungannya itu tergantung dari pola pikir masyarakat sama seiring perkembangan zaman Iya, itu ya. Iya, Jadi, tapi dengan adanya teknologi yang berkembang semakin bagus saat ini, jarang yang mempercayai mitos dengan kebudayaan. oke, thank you. Excuse me, Yunita. Ya, Adam. Want to adding something it is something like a statement about your your answer, the myth and the culture. But sometimes I have like it's like kind of like a different opinion from
my parts about the myth, and always, it's not always with the culture, tapi mitos juga itu tuh bisa mitos ya, the myth is can be composed by the behavior, kayak dari kayak tingkah laku tingkah laku gitu loh, atau kebiasaan-kebiasaan, ataupun bisa juga dibuat-buat oleh just some like little costumes on the culture participants within. Misalkan kayak kalian pernah nggak sih ini loh kalau misalkan kita kecil nih mau gunting kuku itu kan kita kan udah panjang-panjang kukunya tuh. Terus kata orang tua kita mitosnya tuh kalau kita gunting kuku terus kita kubur, nanti kukunya itu bakal jadi duit gitu kan. Nah, itu salah satu contohnya kayak behavior gitu. Itu nggak ada, there's nothing relation with the culture, but it's associated with the behaviors. And then satu lagi, dia satu lagi kalau kita gunting kuku malam-malam katanya one of our parents will be die. It is nothing correlation with the culture once again, but there's something about the behavior atau something kayak satu lagi bukan behavior lagi kayak ada there's behind logic reason gitu loh, tapi dikemas secara mitos gitu. I think it's enough, and yeah, thank you. Okay, thank you, Adam, for the answer. Maybe it is clear, Chandra. Okay, thank you. Clear. Excuse me, I want to answer, mau jawab dari pertanyaan Ayas tadi. Jadi kan tadi kata Ayas di India itu kan wanita yang menstruasi itu diasingkan. Ya menurut kelompok kami perilaku mengasingkan atau mengasingkan itu dianggap hal yang tabu atau hinaan. Tetapi kan kembali lagi ke sesuai kultur atau kebudayaan yang ada di India tadi. Mungkin menurut mereka menstruasi itu kan mengeluarkan darah kotor. Nah, takutnya tuh kayak ada makhluk halus yang bisa mengganggu gitu. Jadinya makanya diasingkan gitu. Takutnya kalau misalnya tradisinya kayak dilanggar, bakal jadi malapetaka sendiri di daerah tersebut. Makanya hal-hal tersebut dianggap tabu atau hinaan. Dan itu kita kembali lagi di kepercayaan tadi, kepercayaan daerah kan, setiap daerah kan memiliki kepercayaannya masing-masing. Nah, jadi mungkin kepercayaan di India kayak gitu, karena takutnya gadis atau wanita yang mengeluarkan darah kotor dan menstruasi tadi itu takut keganggu sama hal-hal yang gaib atau apa gitulah. Jadinya mungkin ya itu tadi, itu sudah kembali ke tradisinya
daerah tersebut. Gimana Ayas, bisa diterima jawaban? Izin menambahkan, dari jawaban Bella. Jadi di India juga masih berkurangnya pengetahuan tentang menstruasi ini sendiri. Jadi karena banyaknya tingkat kemiskinan yang ada di India, banyak para perempuan yang sedang haid tidak bisa membeli produk-produk sanitasi seperti pembalut. Jadi biasanya mereka menggunakan alat pengganti, yaitu seperti kain-kain yang sudah tidak terpakai, dedaunan, juga koran atau kaos kaki untuk mengatasi haidnya itu. Dan itu kan dianggap kotor, jadi orang-orang yang sedang menstruasi tidak diperbolehkan untuk mendekati orang-orang yang sedang melakukan ritual budaya dan semacamnya. Jadi menurut pendapat kami harusnya juga pendidikan tentang haid ini harus diberikan kepada seluruh warga yang ada di India agar mereka tahu betapa pentingnya masalah kesehatan seperti ini. Begitu. Bagaimana Ayas? Oke, thank you Bella dan Ike untuk jawabannya. Terima kasih. I think that's clear enough. Thank you. You're welcome. Okay, thank you. Okay, guys. I think enough. Well, I think that's all. Thank you for your nice attention. And the last, I say sorry if we have a mistake. The last but not least, I say wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you guys.